W dawno zapomnianym królestwie żyli sobie dobry król i dobra królowa, którzy ponad wszystko na świecie pragnęli dziecka. Pewnego dnia, ku radości wszystkich, królowa urodziła córeczkę. Mała królewna urodziła się w wschodzie słońca, dlatego dano jej na imię Różyczkę.
czas mijał, a goście przybyli. Do pałacu przyjechały damy w jedwabnych sukniach, szlachetni panowie, dzielni rycerze. Wszyscy pragnęli ujrzeć małą królewnę. Punktualnie o 8 rozpoczyna się przyjęcie. Nie widział od lat. Królowa nie dała jej znać. Ja myślałam, że ona...
więc niech się zastanowią. Klątwę zdjąć nie potrafią, ale potrafią zmienić. Rzeczywiście, w 18 urodziny ukuje się wrzeczonym koło wrotka, ale nie umrze. Nie umrze. Zapadnie w głęboki sen. Będzie piękny książę i królewnę z objęć śmierci wydobędzie, całując ją, usta to się stanie. Jak rzekłam, tak się stanie. Dziękuję za łodkę. I tak, moi mili, król nie tracił ani chwili. Kazał spalić koło wrotki w całym królestwie, myśląc, że w ten sposób klątwy się pozbędzie. Królewna rosła, piękniała, po ogrodach kasała, gdy nadszedł 18 urodzin czas. Uniemożliwiając wejście do niego.
Mijały lata, ale jedna w śpiącym królewie przyciągała wielu dzielnych rycerzy. Jednak dopiero po 100 latach pojawił się on.
Właśnie na tym miejscu, w ogóle.